Бесь-бесь, ашамс, короче. Бесь, тиган, кам, счастливый, самго. Давай. Столка, давай. Ассаламу алейкум, достар, сіздерме Flash and Star. Бүгін біз кристалл орта прокачка жасайтын боламыз, короче, достар. Так, көріп тұрғандарыңызды жаңа событиялар шық. Бүгін біз бірінші мұналардан бастайық, достар. Мұна үш рулеткіден бастайық, короче. Маған мұна набор кәдімгіден аптыр өте керемет набор, шортик прям топ. Бұндай дизайнда бұрын соңды наборлар болмаған, сондықтан өзіме қатты аптыр, достар. Так, түсет деген ойдамын, ал енді бастайтын боламыз, короче. Давай, брат. Стенка бірдеңе алып кеттік болады. Ой, бұл не деген керемет нәрсені алдық бірінші очередь. Давай, стенка или бірдеңе әйтеуір ерекше бірдеңе беш. Ёбай, калаш. Ой, бұл бір ұзақ айналғанға бір берейін деп жатырмын ба деп ойлап. Короче, достар, біз скар бар екен, айтпақшы скар көп еді. Не істеймін айналып, одан мына макты көрейік. Прям эффекті топ екен, еще мына парафал да прям дерзкий. Курик, давай. Эмоция все да нормально. Лутбокс старого кишите, ген говно дитиндер. И говно на алтурко гачу стар. Курт турмандар. Да как сюда гарена? Говно с пихать терт. Сюда ген нажди надо события в атру стар. Курик шо сны? Тиксер курик шо с события нарго? Брюин алсан, халга ники у тиген дит. Курик, каз ген говно с берем от тиксер курем с гаруч. Давай, ширма тоза комната лапс и тиксерем с гаруч. Не верит, хасна. Ханеки. Ага. Ага. Понятно, достар, короче. Кам, на йовекен сразу, блин, ник здоровосом, да-да. Аж курин, тебе, блин. Короче, достар, надо изменить судьбу, деген шкан. Скидка на отдуши бир трекен. Так, уж шердем пропуск талат, малым, жане дедна. Карта комнаты, да, ала салайнен, да. Так, одан бөлек нәрсе купондар бар екен. Кәче алмазный бар ғой. По-любому уже жүзлакеге жетіп қалды. Алма қойын оны тағы да қазір обновить сол жерден қарайтын боламыз басқа скидкіге не шығатын. Комптамен пока файрпасты ала салайын. Так, енді файрпас сразу шықты. Так, енді келесі не набор? Мә, 84%. А че мына 10 мына набордың 13-тігін бере ма? Қалай? А. Мынау оружение лутбокс екен, просто обновить етілмей қалды. Но оружейный купон дит. Алмазный купон. Розовый кролик деп тұр. Тоқсай тұрш, нәрде обновить етілмей қалған ғой түрлері. Мына саттар карточкалар обновить етілмей қалған ғой. Не жағы жағы да қалай тұр, солай көрсетіп қойыпты. Короче, достар, нәрде мынадай бокстар екен. Двухстолканы алайық, содан кейін так нәрде тағы не бар алуға болады. Мынаны алсам екен, дигл бар ішінде 40 пистолға нормальный сияқты. Осыны алайын и екі алмазныйды ала салайын. Осы жерде нормальный скидка өріп тұр, 84% ала берейік, короче. Келесіде не өріп тұр? Так, енді бұл жерде скидка что-то аз берген сияқты. 83. Не зат мынау скайлер. Ой, бұл достар, короче, мына жерде плакаттар обновить етілмей жатыр. Неге екен? Скайлер персонаж алып алсам ба екен, достар? Ник ауыстыратын карт смена ник алайын, достар. Скайлер екеуіне бір кристалл жетпей қалды. Ема, короче, достар, бір кристалл жетпей қалды. Қазір бір лоббиде бір задроте жетіп қайту керек сияқты. Енді пока ана пропсистің медальдарын жинайық барлығын. Так, нормально так жинау керек. Менде 280 ба болу керек. Е, 286 болып тұр. Наварды алып жіберген сразу. Осыны көзім қимай пропуск күтіп жүр едім, достар. Пропуск да шықты, енді барлығын забрать етейік. Мына жерде клайм, давай. Юм, короче, әртүрлі қыздың наборы. Енді наборлар ондай қатты мықты емес негізі, достар, бар ғой мына жерде. Маған өзіме осы ұнады, осы доска, дерзкий доска прям осы үшін. Так, мынау граната ғой, прикиньте, достар, әдемі граната. Базар жоқ. Енді барлықтарын көрген шығарсыздар, мен енді көріп жатырмын ғой просто. Так, на рюкзак. Жаңағы рюкзак сияқты ғой, но прям дәл сол сияқты. Просто мынада эффект бар сияқты, қателеспесем. Так, балаң наборы и балаң наборда ашылды. Так, енді екі мынадай лутбокс берді. Ашық бөлек осы екі лутбоксты. Давай, братан. Не бар өзі мына жерде түсуге болатын? Магический куб сол баяғы и мына прическаны бере сал енді хотя бы. Давай. О, прическа сұраймын, прическа наверное, ғой, еда питомса еще. Так, так, енді алмазный купондар.
4 алмазный купон. А, бесеу екен даш. Та, бесеуін ала салу керек, общи 10 қылып айналдыр жүре салатын. Так, женихты бар ғой, уж лакес 100 де берем деп тұрға примерно достар бар ғой, уж неше рет аштым, әлі түскен жоқ. Джунглидің аяқ кемі, пажарныйдың басы. Короче, беретін ой жоқ сияқты, 90 лаке олды, келесі алмазын еді ала саларым, әдемірек батчар бұған қаранды. Қыздың женихтері шығып қалмаса болар еді, ем, маланкі лучше бат сияқты, чем қыздықын яғанды. Короче, достар, жаңа бір кристалл жетпе қойды, лоббиді терлеп, айтер таптым бір кристалл, и Скайлермен картысмейіне имен еді аламыз, сонымен алмазымыз аумин болды, короче. О, мына жақта мадияр шықты, ой, на тигр шықты, но не на сокол дейді, ой, керек емес. Болды, короче, кристалл бітті, барлығын құрттық. Короче, енді... Так, жаңағы лутбокстарды ашық, короче, мына 10 лутбокс бар. Соларды ашып шық. Мына жерде дигл, давай, 5-5-ден ашамыз, короче, 5 деген, кәм, счастливый сан ғой. Давай. Ууу, парафал навсегда! Ема, лутбокстарды маған бірденге түсетік кем ғой достар. Ема, парафал. Давай дигл дөр. Дигл, давай, братан. Уақыт чекнің бәрі. Так енді драбаш, драбашты да 5-5-ден ашамыз. Давай дұқсолқы навсегда 5-5, братан. Барлығы уақытша, давай. Соңғы попытка. Столқы, давай. О, ВСС навсегда сүсті достарым. Базар жоқ, екі автоматты навсегда сүріп кеттік. Что-то бір шансты көбейткен сияқты ғой достар, короче. Сіз қайда? Менде ВСС жоғат, екі уронға нормально достар, екі урон. Пистолетті, парафал қайда? Парафал, парафал. Уху, навсегда парафал. Так, жаңағы пополнение берген рюкзак қайда? Рюкзакты көрекші. Чё за рюкзактыр? Мынау пропуск эффект бар. Походу қателеспесем. Так, жаңағы пополнение берген қайда? Ой, бұл мынау дым эффекті да жоқ қой, неге беріп жатыр? Дәл сондай қараңыздар достар. Тек просто пропусктікінде эффект бар. Белла Чауткін ала алмай қалуын, енді дәл соған ұқсайтын дерзкий даска. Ой. Короче, достар, осындай прокачық болды өз аккаунтыма. Жаңа персонаж пропускті алдым. Тай-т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 ай
Эми мына купондарды алып кетейик, потому что алмазыңда келеси тагы кыздык чыгып турар деп, короче, баланкын алып кеткен дурус деп ойлойм. И 5 купонду алабыз. Так, короче, 5 алмазный купон, давай 95 лакиге дейін апарамыз, если сразу түспесе. Фрагмент, как всегда. Давай, братан, бери салчы. Эми 100ге жеткизбей алып кетүүгө болмай ма экен бир? Брат, жених. Жених, давай. Короче, достар, 100 лакиге түсөм деп турбуз, короче, бар го. Тагы да 5 алмазный купон керек болсун, бирок. Короче, достар, видеоны, короче, мынаны соңғы рет айналдырып, завершать ететін боламыз. Қалған алмаздарды келесі жаңа событияларға қалдырамыз, потому что мына жерде қалғандардың бәрі лохотрон. Жай айтқанда лохотрон, достар. Стенканы беш хотя бы, и ма, братан, давай. Или на екеуін біреуін бер. Давай, на екеуінен басқасын берсе болды маған бар. Так, давай, соңғы попытка. Давай, братан! Бой, бой, достар, өйстіп. Айналдырғын кемей тұрып, айналдырасың да, бір жерін қышып. Сосын 24 сағатқа гранит аласың да. Гаренаң лохотрондарын ашып көрдік, короче, осындай прокачка алды, видео ұнады деген ойдамын. Сіздермен болған мен Флайс, амандықта жүзіскенше, давайте.